Henry Chipembere anakwanisa bwanji kuthana ndi Ayuda amene anabwera kudzatilamulira? Tinamvako za Federation of Nyasaland and Rhodesia, ena amatiuza kuti Kamuzu ndi amene anathetsa. Koma mukafufuza mbiri yeniyeni, Henry Chipembere ndi Chisiza Brothers ndi amene anagwira ntchito yotamandika. Simungakambe za ndilande osatchulapo Henry Chipembere ndi amene anawaphunzitsa anthu akumeneko zipolowe. Kuyambira 1934, Adolf Hitler anayika malamulo osala Ayuda ku Germany. Amaletsa kupita kusukulu, no employment, anandidwa katundu, amaletsedwa kuimba foni, kukwera masitima. Komanso Hitler ameneyo anauza anthu a ku Germany kunena kuti asamagule mabizinesi a Ayuda. By 1938, ambiri anathawira kunja ngati marefugee. Ayuda oposa 3,000 anasamukira ku Zimbabwe ndi Zambia. Anatsegula mafamu, mafakitale, ena analowa ntchito mboma, komanso panali ena anayamba ndale. 4.8% ya asilikali a Federation anali Ayuda. Komanda wa Air Force ya Nyasaland and Rhodesia, Mr. H. Baron, anali Muyuda. Mapiloti 78 a ndege za nkhondo analinso Ayuda. 65 mwa asilikali amenewa anabwera ngati marefugee ochokera ku Germany. World War II itatha mu 1945, Ayuda ambiri sanabwerere kwawo. Analowa ndale ndi kukhazikika mu Zimbabwe komanso Zambia. Mwachisanzo, 1956, Roy Weresike anakhala Prime Minister wa Nyasaland and Rhodesia. Nayenso anali Muyuda, koma anali wankhanza komanso okuva zake zokha. Geoffrey Kobe anabwerera kwawo ku Britain mkulu ameneyu atangosankhidwa. Arthur Benson, governor wa ku Zambia, analemba kalata kwa Queen kudandaula za Weresike. Ngakhale boma lachitaganya, ambiri anali Ayuda. Federal MP wa ku Harare anali Muyuda. 1958, Minister of Education komanso Health wa dziko la Nyasaland and Rhodesia anali Ayuda. Minister of Education ameneyu dzina lake anali Benjamin Disraeli Goldberg. Henry Chipembere anaphunzira pa Blantyre Sunday School. University anapangira ku South Africa. Atabwerako anayamba ntchito mboma ngati Assistant District Commissioner. Wagwirako ku Zomba, Mangochi komanso Dedza. 1954 anayamba ndale ngati membala wa Nyasaland African Congress. Chipani chimenechi chimatsutsana ndi Weresike pa nkhani ya Federation. Henry Chipembere anayima nawo pa chisankho cha phungu. Anawina ndi kukhala MP woyang'anira ku Southern Region. Komabe moyo wake sumakhutira ndi mmene mafirika amakhalira. 1958, chipani cha Nyasaland African Congress chinayamba kampeni yofuna kuthana ndi Weresike. Otto Chirwa, Yatuta Chisiza, Kanyama Chume, Dunduzu Chisiza, Aleke Banda, Kamuzu Banda komanso Henry Chipembere ndi amene amatsogolera. Komano akatakweni amene amapereka chiopsezo kwa atsamunda anali Chipembere ndi Yatuta Chisiza. Amati akayima pa msonkhano ndi kulankhula, dziko lonse limatekeseka. 25 January 1959, anyamata amenewa pamodzi ndi Dunduzu anakumana mkachipinda komata kulimbi kukambirana maplani ofuna kupanga zionetsero. Weresike atadziwa, anatumiza asilikali kuchokera ku Zimbabwe ndi kubwera ku Blantyre kudzapereka chitetezo. Mukunena kwawo kudzera ma newspaper akuti Chipembere amakoza chiwembu chofuna kupha atsamunda. 3 weeks later, pa 20 February, Chipembere anachititsa msonkhano ku Ndilande ndi kumema anthu kuti awukire atsamunda. Mapeto a msonkhano umenewu anthu anakwiya kwambiri. Misewu yambiri ku Blantyre inatsekedwa, komanso magalimoto anaphwanyidwa. Pofika 3 March, zinthu zinafika povuta kwambiri. Anthu 54 anaphedwa,
ambiri mwa iwo anali atonga ochokera ku Nkhatabe. 72 anamangidwa. Henry Chipembere, Yatuta Chisiza, Aleke Banda, Tunduzu Chisiza komanso Kamuzu Banda anatumizidwa ku Gwero prison. Ali kumeneko zambiri zachilendo zinachitika. Ukatchali wa Kamuzu wofuna kupusitsa Malawi unamba kuonekera pamenepa. Tikamanena kuti Kamuzu anali imposter, sikuti timangolota, zimakhala ndi umboni. Anthu amenewa anamangidwa pa 3 March 1959. Anakhala ku ndende kwa nthawi yayitali. Pa 21 January 1960, Harold Macmillan, Prime Minister of Britain, anabwera kudzacheza. Anafika ku Nyasaland, ku Zambia komanso Zimbabwe. Pamene anali ku Harare, ankafuna kumandika Kamuzu ku prison, komano Weresike anambloka. Tonse tikudziwa kuti Weresike amadana kwambiri ndi Kamuzu. Ndiye iyeyu amamutenga Kamuzu Chipembere ndi anzake oseaja chimodzimodzi. Koma dziko la Britain motsogozedwa ndi Prime Minister ameneyu Harold Macmillan amamutenga Kamuzu ngati special treatment. Anachoka ku Britain ndi kubwera ku Harare kuti akakumane ndi Kamuzu prison, koma Weresike anambloka. Mkanthawi kochepa anapita ku Zambia kumene akakumana ndi Sir Green Jones, zimene akambirana sitikuzidziwa. From there tinaona MP wa Labour Party wochoka ku Britain, Dingo Foot, anapita ku ndende kuja pamodzi ndi Green Jones kukacheza ndi Kamuzu. Mwachidule anthu awiri amenewa, Green Jones komanso MP wa Britain ameneyu Dingo Foot, anabwera ndi uthenga wochokera kwa Queen. Pamene amacheza ndi Kamuzu sanadziwe kuti musero muja munayikidwa ma recording machine. Weresike amamva chilichonse pogwiritsa ntchito wiretape. Tikukumbukira bwinobwino zimene anayankhula Weresike utangotha mkumano umenewu. Chingerezi chake ananena kuti, I heard about the secret conversation. It's about duplicity, betrayal and appeasement. Ndi nthawi yake somweyi pamene Federal MP wa Dominion Party anaulula mu parliament kunena kuti Kamuzu sanali Malawi, abale ake akasungu anachita kugula. Zimenezi ndi kuyankhula sine zinayankhulidwa mu parliament ya Federal ku Salisbury. Kamuzu atakumana ndi nthumwi za Queen anatulutsidwa mu April 1960, komano Chipembere ndi anzake anawasunga komweko miyezi 5 yonjezera. Atsamunda ngakhale Green Jones anafotokoza poyera kunena kuti Henry Chipembere pamodzi ndi Yatuta Chisiza ndi amene akupereka chiopsezo. Ndiye pamene amakambira ndi Kamuzu mwachisisi anatulutsidwa mu April 1960, komano Chipembere anamusungabe kwa miyezi 5, anatulutsa mu September. 3 months later atatulutsidwa anapangisa msonkhano ku Rumpi. Chipembere anayankhulanso mawu osakhala bwino. Ndikhoza kupha Atsamunda in just 2 minutes. Ndi mawu amenewa Weresike anatuma apolisi anammanga ndi kumutsekera ku Zomba prison kwa zaka ziwiri. Atatuluka 1963 anamusankha kukhala Minister of Local Government, kenaka anamusintha ndi kukhala Minister of Education. Mwezi wa Juni 1964 Henry Chipembere pamodzi ndi Yatuta Chisiza anapangisa misonkhano kulowa Shire. Kumeneko ankalimbikitsa anthu kunena kuti athane ndi anthirakuwiri komanso nyasi za dziko lino. Amanena mawu amenewa chifukwa cha anthu ena Amalawi amene amagwirizana ndi Atsamunda mawu momenyera ufulu, ndi anawuza anthu akusanje ndi chikwawa kunena kuti athane ndi anthirakuwiri komanso nyasi za dziko lino. Titalandira ufulu 1964 Henry Chipembere anayamba ndi Kamuzu. Nkhani zomwe zinavuta, Kamuzu anali pa ubale ndi Atsamunda komanso apwitikizi. Ma civil servant achikuda amalandira losalale poyerekeza ndi azungu, komanso zipatala zaboma anayamba kulipiritsa. Chipembere ndi anzake anayamba kutsutsana ndi Kamuzu pa nkhani zimenezi. Udani umenewu unakula ndi kusanduka nkhondo. Henry Chipembere mothandizidwa ndi bodyguard wake Solobala anagalukira. Anamanga kampu ya asilikali ku Makanjira boma la Mangochi. Anamenyana ndi MCP kwa miyezi 6. Pomaliza
Henry Chipembere anathawira kunja. Evans Silombera ambiri amangomutchula kuti Solobala, koma dzina ake lenileni ndi Evans Silombera, kwawo kunali ku Zomba. Ameneyu anagwidwa ndi kumunyonga. Anaphedwa pa 1 February 1966. Mtembo wake unaponyedwa ku dziwe la ng'ona. Henry Chipembere anathawira ku Tanzania ndi kukatulukira ku America. Anamwalira ndi kuyikidwa komweko atadwala diabetes 1975. Ameneyu ndiye freedom fighter weniweni amene anathetsa chitaganya. Anachotsa mantha anthu akundilande ndi kuchangamutsa dziko lonse pa nkhani ya mademo. Manda akamuzu aja tinayenera kumangira anthu ngati amenewa. Koma zachisoni ndikunena pano, mtembo wake unagona ku America. Yatuta Chisiza amene anali nzake amene amalimbitsana mtima, mtembo wake uli m'mimba mwang'ona. IMCP amatinamiza kuti Yatuta Chisiza anamuyika ku Zomba prison. Takhala tikuwafunsa zaka zonsezi, tionetseni nthumbira analephera. Weresike amatizuza zoti ndi mzungu tinkamvetsa. Lero ndife tokhatokha, katangale, kusana mitundu, kuzuzana, kukhapana, ngakhalenso kuba.